Good morning everyone. Fungka hamza tono. Kaisa YouTube by patal penjani. Kok saya hanya sing kita mani no. Tongi malia Sakha. Borok rok bono tabo para tangan ke go back ni tamne di kosong phonu layo. Pia ba ang abo politically ni bising di khaken ke abo ang saya hanani ang khakao. Tangi ke political lo datuni rajtung. Pia ba kaisa ang kokor te kaisa muto khanya man khaina mo sungman ke mo se. Reclaimani abo sabo puila or reclaimano khaikan ke abo sung o reclaimani boroni man kha boroni phakya sabo phurungkang ke sung nugo omo sini by patal klani dolok no TPF our land our right hanai rok no sini bobagra no ekdino edisiwo reclayo ar reclaimani buslei tabo sarjagai ulta tam Nokha Sakha Khuktwi kibike sago klayo mahai tabo bini thani phaidong abo inke abo tamuni sanai nung borok no kogrne ning tam thangka ni issue tam tongmani NRC ni issue tongmani inke nung borok no tam kogro oi tam khlai ning borok ni khano paikha tangi borok ni khana nung dukhorkha abo borok nin thani jawab nayo nung answer di nung nono buising ka nung answer di nung tam ni bai go back khunjagi tongba nung answer di nung ni demand tamba nung NRC khanya ni nung parawa kabang malam borok ni thani action nung collection no khaikena action mai nung borok thani sing YouTube ro ko nukha beng ro ko nung tlangkha poster kan ka hai kan kha hang ke nung tam khlaya tongkha ba ke lukurok no obviously singnai tangi hingke tabuk 2022 tabu ager din ya nung politics redo amo sakan ko amo nung khamte ya tabuk nung 2022 wa asuk beba ko purikha jonata rok ba public rok ba nung answer marnai nung tam no tine borong thani nung ko leader no busu jara nung bo tongman busu jara a borok ni no je support khanyo te phekya a borok no bo jaga toni kya nung a borok no khibui ni track no kemawoi buni track no nung romkha obviously nung hunjaknai angbo hunjaknai buwagra bo hunjaknai khaya hingke NC hunjaknai joton hunjaknai BJP hunjaknai CPM hunjaknai nung kogroi koknare kya kogroi asam no khaya hingke public no bongni right tongo borok no sungna borok sungnani bongni right tongo borong kuno bolya aja sanai rokni je hnai rokni abo hnai hambai